Hello friends song, tini 29 April, tini ni salo nongno ang 6 by 1 no house ending ang target rimani only FR o. Hwnkhe mo norok tini wngkha unsuccessful wngkha. Mane tini successful wngliya. Hwnkhe tobo ani jeta ani ang bai jeta WhatsApp tei ang bai contact khainai rok khe to borok khe to mankha 95 success wngkha friends. Abo nono proof khai rimano. Haiphano ang phunukliya friends song. Hwnkhe 28 ni video norok nai naidi. 28 April 2025 ni salo 0 and 5 digit bai game play wngnai hinwi samano house ya khe ending. Hwnkhe 28 tarikh o to 28 April 2025 ni salo to game kwrwi. Hwnkhe tini hwnkhe 29 April. Hwnkhe 29 April abono 28 tarikh o ang game phainai tongmani mo 95. Hwnkhe 28 tarikh o phailiya, 29 tarikh o 29 April o tini ni salo game play wngkha friends song. 28 tarikh ni video de target norok nugwi mankha na. Hwnkhe mo ani mistake mo bagwino tini salo abo hai wngso o. Abo bagwi sorry sano nongno ang. Hwnkhe tobo ang tini nongno ang tobo phunuk rikha. Tini wngkha 29, hai de ba? Hwnkhe tini ang phunuk rikha tobo. Tini 29 tarik April, tini ang phunuk rikha. 0 and 5 SR o thanai hinwi sai rikha ang. 0 and 5 hwnkhe SR o game play khaimano hwnwi ang saka. 08 phaikha friends song. SR o, SR o to success wngkha friends song. Nono ang 05 phunuk rikha. Hwnkhe FR o hwnkhe 6 by 1 rimani friends song. Hwnkhe SR o to 05 no ang phunuk rikha friends song, norok video abono video first ni simi first to last norok kaham khe naina nango, hwnkhe se saimano friends song. Hwnkhe tini khwna 30 April 2025, khwna to 30, khwna 30 tarik, 4 mas, khwna April mas ni salo 30 tarik April mas, khwna wngkha Budbar kwlaio, Wednesday. Hwnkhe khwna ang nongno SR o hwnkhe SR o, mo SR ni sakra nai do, SR ni khe only duita ending rinai friends song. Duita ending, kaisa ending hwnkhe hit play khaina bagwi friends song. Hwnkhe FR ni hwnkhe 2ta PM digino ang live o phainai, live ni video ni twino nongno ang guti making khai rinai, guti rinai ang emne norokni bagwi guti koyekta provide khainai, aroni bising success wngnai friend song do. Ang to live bo bisi phaiya do, haiphano live khainai hinwi ang uansukha. Hwnkhe khwna ang live o phainai 2ta PM o. Norok chajak tongkhe norok live o phai norok guti naimano friends song. House ending to ang rinai no rinai. Ani channel o wngkha house yakhe ending no besibak nongno ang phunuknai. Khwna sala house bai ending, house khe house no rinai, house ni bisingo guti nongno ang set khai rinai ta. Norok 2ta PM o ani live video suru wngnai, start wngnai, aro no hoite norok guti nai thang mano. Hwnkhe ani jeta contact tongnai rok to WhatsApp number contact tongnai rok to borok to borokno to ang 3ta 30 minute no ang rinai. Gani norok chajak tongkha norok contact khainai mano 6009559429. House ending rikha hwnkhe aro bising guti rinai ang, aro no double touch wngnai jat khe rio ang khai. House ending, house wngya hwnkhe ending o. Hwnkhe aroni bisingo guti bo set khai rinai, o guti bo touch wngnai jat house ending bai, abo hai khe rinai ta. Jara WhatsApp tei contact khainai rokno khai. Hwnkhe norok nugwi mano house ya khe ending ani video target ni bisingtwi. Tini wngkha SR o nongno 0 bai and 5 nongno phunuk rimani SR o. 0 bai and 5, 08 phaikha friends o. No chajak tongkha norok, khwna live o phaiwi norok idea nai mano ta, idea. Bo bahai khe game play khainani khwnani bagwi. Idea, just idea. Bolte khai nono sama khai guti to game play wngnai. Hwnkhe tei joto sino hambai. Khwna live o malainai. Friends no abono ang kwcharo.